Aap, massakkut issiavunga. Isigalugit taekwondortartut nunatsinni pissartanngorniullutik unamminissaminnut piareersartut ullumikkut unammisussaapput juniorit, nukappiaqqat, niviarsiaqqat, inersimasut, arnat, angutit kingulliullutillu veteranit, angutit, tassa 40 sinnerlugu ukiullit veteraniupput. Takusinnaavugut uani naliliisartut ataatsimooqatigiittut ullaat tamaasa naapittarput taakku taamatut ullup ingerlanissaa eqqartorlugu. Taavalu nalileeriaaseq aaqqitassaqaraangamik aaqqitassat angutinnguupput. Taakkartortarpai. Uani takusinnaavugut Sisimiormiut. Tassa unammersuarneq ullumikkut aallarnerlugu 12-imik unammisoqassooq juniorit angutit taavalu juniorit niviarsiaqqat. Nukappissat juniorit inuit arfineq-pingasuupput 12-imi unammisussat. Juniorini niviarsiaqqani unammisussat sisamaannaallutik. Ring 1-imiissapput nukappissat, ring 2-miillutillu niviarsissat. Ippassaq maluginiarpara ullaap tungaani isiginnaartut illoqarfimmeersut amerlavallaanngeriarlutik ualinerani soraarfiup nalaaniileriarmat inuit amerlatsittut. Tassa uani ringimi isigisatsinni unammisussaapput nukappissat. Ring 2-mi unammisussat sulisortassat junior niviarsiartaq Karin utoqqatserpunga. Ring 1 Tuul junior niviarsiartaq qalipaatinik qiteqqutillit aamma qernertunik qiteqqutillit piareersimaartuneqarput. Dia Lange Qasigiannguit, Heidi Kielsen Olsen Qaqortoq, Helga Sandgren Qasigiannguit, Pia Ingemann Larsen Sisimiut. Aap, tassa Larsip eqqaavaa juniorit niviarsiaqqat qernertumik qiterutillit taavalu qalipaatilinnut qiterutillit ataatsimuussasut taakkua niviarsiassat sisamaannaapput Dia Lange, Heidi Kielsen, Hilda Sandgren, Aviaja M. Larsen. Taaka ring 2-mi nukappissat aallartereerput Mads D. Nuuk, Ivik Lange, Uummannaq. Naamik, uku Ivik Nuuk Inukkuluk Sisimiuniit unammisut. Ring 1-imi siulliullutik unammissapput Tuul junior piger, farvebælte og sort bælte, siulliullutik sassassapput Dia Lange, Qasigiannguit, aappaluttumissapput, Heidi Kielsen Olsen, Qaqortoq, tungujortumissalluni. Tullammuullutik unammissapput Hilda Sandgren, Qasigiannguit, aappaluttumissavarluni, aamma Aviaja M. Larsen, Sisimiut, tungujortumissavarluni. qernertumik qaterutilik ajugaavoq. Ring 1-imi malinnaassuugut massakkut, tassani takussuagut Dia Lange Qasigiannguit, Heidi Kielsen Olsen Qaqortoq. Heidi akunnattoorluni aallaqqaataaneeqqippoq. Tassa siullermeernerminni Heidi akunnattoorluni uniinnarnikuuvoq, massakkut takusinnaasarput malillugu tullerteqqinneqarniarput. Naliliisartut suna akunnattoorutiginerpaat. Tassa ullutsinni pisariillisaaneq ilaatigut kinguarsaalersinnaasarpoq. Atortutigut digitalit ajutooraangata unittuuissinnaasarpugut. Qangatut pappiliamik allattoraanni qanga aamma piareersimassaagut. Tassa maluginiarpara ippassarli taakkua atortut ajullattaasut naliliisartut atortorissaarutaat. Manna piareerteqqinneqarput. 2012. Tassa sungaartumik qorsorpaluttuaqqamik qiterutillit pisassaat massakkut ingerlappaat. Dommerit naliliisussaapput. Uani ring 1-imi aappalaartut erpalasuaqqat atorneqanngillat. Taamaallaat atortorissaarutit atorlugit computerimut nassitsissapput ukua issiasut saavaniittut pingasut. Taamaalisinnarluni dommerbordiminngaanniit aatsaat erpalasunik aappalaartunik qullartitsissaaq. Tassani peqqutaasimasinnaavoq Heidi akunnattoorluni uniinnarnikuunera aappassaaniannermillu aamma kusanartumik takutitsinera Dia Lange ajuaanerani peqqutaaqataavoq. Unammissapput frikamp junior piger minus 58 kilo. Heidi Kielsen Olsen, Qaqortoq. Taamaalilluni Dia finalimut anguppoq. Massakkullu unammissapput Hilda Sandgreen Qasigiannguit, Aviaja M. Larsen Sisimiut. Takusinnaasakka malillugit marluullutik pisassatik tamarmik unammissutigivaat, aappaata qorsorpaluttumik qiterutillit pisassaat, aappaatalu aappaluttoq qernertuaralillutik qiterutillit pisassaat pivaa. Naliliisartut naliliipput. Sungaartumik qiterutillit pisassaat massakkut pissuaat. Danguntul avannaamiutoorlugu kajortumik qiterutillit. Takusinnaasakkalu malillugit naligiittorujussuullutik ingerlaarput. Aap, tassa teknikkikkut ajutuullattaarunarput naliliisartut. Aviaja M. Larsen ajugaatinneqarpoq. Finalimullu Aviaja annguppoq unammissallugu Dia Lange Qasigiannguaninngaanneersoq. Ingerlaqqipporlu Aviaja M. Larsen, Sisimiut. Aviaja anersaartulaarluni. Finalissapput Dia Lange, Qasigiannguit aappaluttuunissalluni. Aviaja M. Larsen, tungujortuunissalluni. Junioruni arnani unammisuni nummer 3-nngorput Heidi Olsen Kielsen, Qaqortuminngaanneersoq. Hilda Sandgren Qasigiannguaninngaanniit. Taakkua bronzemik medaljinik ujamilerneqartussaassapput unnuumilaa. Finalerpata frikampit aallartissappat juniorimi niviarsiaqqat minus 58 kilo piareersimaarneqarput Heidi Kielsen Olsen, Qaqortoq, Hilda Sandgren, Qasigiannguit, Simigaq Kleist, Qaqortoq, Aviaja Larsen, Sisimiut. Tassa uku unammisut piareeriarpata Larsi peqqaavaa frikampimi unammisoqalissasoq uani ringimi isigisatsinni. Tassanilu uku unammisut frikamperlutik unammilertussaassapput. Massakkut pissartanngorniunneq aallartilerpoq. Tassa namminneq pisassatik qiterutimi qalipaataat malillugu unammissutigeqqammerpaat massakkut. Dommerit naliliisartuat aalajangigaannik unammissuteqartussaassapput. Kattornannguaq nerrivimminngaanniit nittaavigineqassapput suna sorleq tulleq unammissutigissaneraat. Tassa sungaartumik qiterutillit pisassaat massakkut unammissutigissagaat oqarfigineqartussaavakka. Massakkullu kina nunatsinni pissartanngornersoq nappaaffigineqarnialerput. Tassalu Aviaja M. Larsen Sisimiuninngaanniit nunatsinni pissartanngortoq. Normu 2-nngorpoq Tia Lange Qasigiannguaninngaanniit, normu 3-nngorlutillu Heidi Kielsen Olsen Qaqortuminngaanniit, Aviaja M., naamik, Hilda Sandgren Qasigiannguaninngaanniit. Massakkut taakkua unammisut frikampimi unammissapput. Aviaja M. Larsen, Sisimiut, 2-nngorlutillu Tia Lange, Qasigiannguit, 3-nngorlutillu Heidi Kielsen Olsen, Qaqortoq, aamma Hilda Sandgren, Qasigiannguit. Uku niviarsiaqqat frikampimi oqinnerni unammisussat malinnaaffigilaariarlugit ring etsimut nuukkumaarpugut, nukappissat frikampi aallarteriarpassuk massakkut uani isigisatsinni ring to-mut. Massakkut uani unammisut takusinnaasagut angutit inersimasut sølvimik unammisut takusinnaavagut Erneq Nielsen taavalu Qaaqqutsiannguaq. Anginerlu ring etsimi aallartissapput frikamp junior niviarsiaqqat minus 58 kilo. Siulliullutik unammissallutik Heidi Kielsen Olsen, Qaqortoq, aappaluttumissalluni. Helga Sandgreen, Qasigiannguit, tungaartumissalluni. Tullermuullutillu unammissallutik Simigaq Kleist, Qaqortoq, aappaluttumissalluni. Aamma Aviaja M. Larsen, Sisimiut, tungaartumissalluni. Kamputitik misissortereersimasussaavaat. Massakkut takusinnaavugut aappaluttumik nikorfaavoq Kaajinnguaq Zeeb Qasigiannguit, Karl Løvstrøm Aasiaat tungujortumik nikorfasoq. Takusinnaasakkalu malillugit marluullutik pisassatik qalipaatitik malillugit ingerlaarput. Takusinnaasagut malillugit aappaa sukkanerungaatsiarpoq Kainnguaq Karl Løvstrømiminngaanniit. Tassanilu finalimut ingerlaqqippoq Karl Løvstrøm Aasiaat. Massakkut sassaqquneqarput Qaaqqutsiannguaq Aibi Sisimiuninngaanniit Kunnalaat Markussen Qasigiannguit. Taakkunani ajugaasoq finalimut anngutissooq unammissallugu Karl Løvstrøm Aasianninngaanniit. Kunnalaat tungujortumik nikorfavoq, Qaaqqutsiannguaq Aibi Sisimiut aappaluttumik nikorfavoq. Nå, nikorfasoq. Qaaqqup qorsummik qiterutillit pisassaat ingerlakkaa, Kunnalaap aappaluttumik qiterutillit pisassaat ingerlappaa. Massakkut dommerit nerrivimminngaanniit suna ingerlatissaneraat takutitsivigineqareerlutik aallartipput. 2012. Dommerit naliliisussaassapput kina finalimut ingerlaqqissanersoq massakkut pissanganarporlu Aasianninngaanniit imaluunniit Qasigiannguaninngaanniit. Tassani ingerlaqqittoq naamik Sisimiuninngaanneersuuvoq Qaaqqutsiannguaq Aibi. Finalimut annguppoq. Qaaqqu pausertinneqariarluni Kattornannguaq unammeqqinissaa. nammeqqissooq. Ringip aappaani frikampernissaq piareersarneqartoq takusinnaavara. Naliliisartut issiaviit, issiavimminnut ingereersimalerput. Tullammuupput unammissuseq Simigaq Kleist, Qaqortoq, aappaluttumiissalluni, Aviaja Larsen, tungujortumiissalluni. Massakkut tassa aallartereersimalerput nunatsinni pissartanngorniuttut Karl Løvstrøm Aasiaat, Qaaqqutiannguaq Aipi Sisimiuninngaanniit. 22. Tassani naliliisartullu nalilissuaat kina nunatsinni pissartanngornersoq. Nunatsinnilu pissartanngorpoq. Qaaqqutsiannguaq Aipi Sisimiut. Nå. Maannakkut takusinnaavagut niviarsiaqqat frikampimik unammisut. Tassani unammipput Heidi Kielsen Olsen Qaqortoq, Hilda Sandgren Qasigiannguit. Taakkunani ajugaasoq finalimut anngutissooq. Unamminerup immikkoortua siulleq naammasseqqammerpoq. Qiviallatsiarnerani aatsaannguaq Heidip Hilda kiinarullattaagamiuk. Maanna piareerput Heidi Hildalu. Heidi aappaluttunik illersuuteqartoq, Hilda tungujortunik illersuuteqartoq. Time out. Tassa tamarmik arrivaasilimik tunitillattaapput. Arrivaasilimik tunitinnerit pingasunngoraangata minuspointinngortarpoq. Tassa Heidi sukataariallattaavoq. Piffissarititaasoq naammassivoq. Sanilu unamminermi ajugaavoq Heidi Kielsen Olsen Qaqortuminngaanneersoq. Finalimut Heidi anguppoq. Tassa eqqaalaarsinnaavara Hilda Sandgren Qasigiannguaninngaanneersoq normu 3-nngormat. Massakkut Simiaq Kleist Qaqortoq Aappaluttumi, Aviaja Larsen Tungujortumit. Heidi Kielsen tulliani unamminermi Aappaluttumiikkumaarpoq. Massakkut unammisussaapput Simingaq Kleist Qaqortuminngaanniit, Aviaja M. Larsen Sisimiuninngaanniit. Aappaluttunik illersuuteqarpoq Simingaq. Aviaja tungujortunik illersuuteqartoq. Aviaja mikinerugaluarluni akersuutilaajussorpoq. Tassa oqaluttuarilaarsinnaavara. Anginernut unammilluni pikkunarnerusutut misiginartartoq. Aviaja misigittagaqarluarpasippoq. Taakkunani ajugaasoq finalinut annguttussaavoq ajorsartorlu normu 3-nngoqataasussaalluni. Piffissaq killigititaq naammassivoq. Unammisut una imertinneqarput. Uani assilissami takusinnaanngilagut, massakkut takusinnaalerpagut. Anersaartupallunnissaq pisariaqarluinnartarpoq unillatsiarnermik tassani sukataarsimatilluni ilaatigeriarluni anerneq inuutilertoorsinnaasarmat. Sassaqquneqaqqipput Aviaja M. Larsen Sisimiuninngaanniit tungujortunik illersuuteqartoq, Simingaq Kleist aappaluttunik illersuuteqartoq Qaqortuminngaanniit. Qasut, qasulinnguatsialerput. Tassa Aivaatsilimik tunineqaraangamik pingasunngoraangata minuspointinngortarpoq. Piffissaq naammassivoq. Tassanilu ajugaasuuvoq finalimut angulluni Simingaq Kleist Qaqortuminngaanniit, taamaalillutik Qaqortormiuinnaallutik finalertussanngorput. Unammissallugu Heidi Kielsen Olsen. Ingerlaqqipporlu Aviaja M. Larsen. Aviaja ansvarlerlu. Finalimi unammissapput Heidi Kielsen Olsen, Qaqortoq, Aappaluttuniissallugu. Aviaja M. Larsen, Sisimiut, tungujortuniissallugu. Sisimiormiu. Paarlaattoorpakka. Aviaja M. Larsen ajugaavoq Sisimiuninngaanniit. Tamanna utoqqatsissutigaara. Aatsaannguaq unammisuni Aviaja mikinerugaluarluni unammilluaqaaq. Taamaalilluni finalimut angulluni ajugaavoq. Aviaja pausertinneqarpoq massakkut uani ringimi. Anersaartortinneqarluni. Uani sassaqarnerput angutimut Qeqqampimi pissartanngorniuttussat, junior piger minus 58 kilo. Heidi Kielsen Olsen, Qaqortoq, aappaluttumut Aviaja Larsen, Sisimiut, tungujortumik. Maria L. Apeqqut. Massakkut aappaluttunngisaq Maria Sandgren, LGIK, 256,8, Sisimiut. Taakkuupput Signe Paulsen, Sisimiut, Frederiksen, Piareersassatut. Massakkullu uani isigisatsinni finale pissartanngorniunneq ingerlanneqalerpoq. Heidi Kielsen Olsen Qaqortuminngaanniit aappaluttunik killersuuteqartoq, Aviaja M. Larsen tungujortunik killersuuteqartoq Sisimiuninngaanniit. Akersuutilaavissorput. Aviaja qernertuaqqamik qiteruteqarpoq, Heidi aappaluttuaqqamik qiteruteqarluni, tungujortoq aappaluttortalik. Finalertut sukataartorujussuupput tamarmik. Aqutsisuusut tilluigaangata utertinnissaa eqqaamappugut tassami taekwondomi tilluinermi tilluisortaleq utertinneqartussaammat. Aqutsisut imermik aallersinnarput. Matunerusumiipput. Imik nakkutigilaarisigit pigisasi. Immikkoortoq aappaat massakkut aallartippoq, uani unammipput Heidi Kielsen Olsen Qaqortoq, Aviaja M. Larsen Sisimiut. Pissartanngorniunneq uani ingerlavoq. Tamarmillu sukataaqaat. Tassa tilluinerit marluinnaasussaapput. Tilluinerit marlunnik amerlanerugaangata arrivaasilimik tunineqartarpoq. Pissanganartorujussuupput uku unammisut tamarmik sukataaqigamik. Tassanilu kina ajugaasuunersoq. Naligiipput, unammeqqissapput. Tassa pissanganartorujussuarmik uku unammisut inissisimaleqqapput. Immikkoortut pingajuat ingerlatissavaat. Ilimanarporlu tamarmik aamma sukataangaatsiaqqissasut. Ilaatigeriarluni taktikkit atorneqartut. Nuannertartorujussuupput ila. Qasuneq malunnarseriaraangat unammineq unittuusisarpoq. Anersaaqqilaariartillu aallarteqqittarput. Niviarsiaqqat ringitsineq junior pointesterpata kissassereerneqarput. Frikamp senior angutit plus 85 kilo. Danner Nielsen, Nuuk, Jens N. Larsen, Maniitsoq, Axel Kaiser, Nuuk, Qaqqutsiannguaq Aipa, Sisimiut. Kissassereerneqarput. Pointesterpissat junior niviarsiaqqat ringitsimut aggerneqarput. Henta Sandgreen, Qasigiannguit, Dia Lange, Qasigiannguit, Aviaja M. Larsen, Sisimiut, ringitsimut. Suu, minkili sukkiartuaannartarpoq. Ajunngilaq tassa. Ajunngilaq. Suu. Aap, uani massakkut unammisussaapput niviarsiaqqat inuusuttut break testimik unammissallutik. Unammissussat pingasuinnaapput Hilda Sandgren, Qasigiannguit, Dia Lange, Qasigiannguit, Aviaja M. Larsen, Sisimiut. Massakkut misilioraatigineqarput, kissassertinneqarlutik. Maanna piareersartinneqarpoq Hilda Sandgreen, Qasigiannguit. Misiliisussaalluni. Tassani unamminermi sekundit napisinerillu apeqqutaasarput. Hildap naperiakkat tamaasa napivai. Massakkut nunaqqataa Dia Lange piareersartinneqarpoq. Tillullugu naperiagassaq piareerfigaa. Napivaalu. Qummut naperiseriarnini akunnattoorfigisinnarlugu qulaassilluni tupersineq napiseriakkani napivaa. Massakkullu aatsaannguaq frikampimi pissartaasoq piareersarpoq Aviaja M. Larsen. Pissartanngortoq frikampimi. Siulleq napivaa, tullia napinngitsoorpaa. Pingajuat napivaa. Massakkut nalilersuisut, nalilersuipput, naliliisartut. Massakkut Larsi naatsorsuisoq takuneqarsinnaavoq nerrivimmi. Kikkut et, to, tre pissarsiarissaneraat. Pingasuinnaangamillu tamarmik medaljennereersimassasut takuneqarsinnaavoq. Tassa paasereersimannguatsiaramiuk aajuna nalunaarutigilerpaa kikkut et, to, tre. Katsasartunilu juniorit niviarsiaqqani imatut iserneqarpoq. Trenngorluni marluk nallugassat nallorsimallugit 6,47 delsekundimik sukkatigisimalluni. Dia Lange, Qasigiannguit. Tonngorlunilu nallugassat marluk nallorsimallugit 6 sekundimik sukkatigisimalluni. Aviaja M. Larsen, Sisimiut. Practice-inilu juniorit niviarsiaqqani pissartanngorluni nallugassat tamarmik nallorsimallugit 6,61 sekundimik. Hilda Sandgreen, Qasigiannguit. Aap, tassa Hilda Sandgreen nummer etsinngortoq, Aviaja M. Larsen nummer 2-nngortoq. Dia Lange nummer 3-nngorpoq. Maannakkut ring 1-imi unammissapput Nukappissat. Tullianullu piareersimaarput Axel Geisler, Nuuk, aappaluttumiissaarluni. Angutit inersimasut. Aipe, Sisimiut, tunuartumiissaarluni. Tassa angutit inersimasut qernertunik qiterutillit taavalu qalipaatilinnik qiterutillit ataatsimoortinneqarsimapput. Massakkullu unammeqqaassapput Jens N. Larsen, Maniitsoq, Lars Lennart Abelsen, Sisimiut. Piareersarput angutit unammersuarnerat ammarlugu unammeqqaartussat. Jens ukiorpaalukasiit taekwondortartoreernikuuvoq. Naliliisartut massakkut piariilivippasipput imminnut ilasseqatigeriarlutik issiavissaminnut inissapput. Taamaalilluni angutini inersimasuni unammersuarneq ammarlugu unammeqqaassapput Jens N. Larsen, Lars Lennart Abelsen, Jensi Maniitsuminngaanniit. Tungujortunik illersuuteqartoq. Maanna issiaqatigaara kattuffiup siulittaasua Politte Stenskov Muku, ulluinnarni Muku. Aap. Hallo Muku. Hallo. Qanoq unammersuarneq maannamut ingallava? Tassa nuanneqaaq ippassaq. Meeqqat alutornaavillit inequnakulaarlutik unammersuartarput. Taava arnat iliuusertuussut sulilluaqaat. Taamaallaat ajornartorsiutigeqattaaginnarparput ukua maskiinat atortorissaarigatsigu ajutooqattaarami. Taakkua kigaallassaatigut. Taakkua immaqa ingerlalluartuuppat sulisukkanerujussuarmik ingerlassimassalerpoq. Tassa maluginiakka aamma ilagilluinnarpaat taakkua atortorissaarutinnguasi ilaatigut suliumajunnaartartut. Tassa taamaappasippoq immaqa illoqarfiup kusanarnermi isigisarput kusanarnermi immaqa suliumajunnaartartut. Kisianni ajunngilaq ingerlaarparput aamma taakku uniffiginagit qangatut nalileeriaaseq ippassaq aamma atullatsiarparput tassa pappilissat atorlugit nalilersuinerit. Kisianni tamarmik naammassipput. Tassami suna tamarmi ajorsigaangat qangatut ingerlalertaratta. Tassa ilaa, taakkua tassa. Qujanaqaaq tamakkua ilinniareernikuugatsigit aamma atorsinnaallugillu taamaattumik qangatut periutsit taakkua katannamik tassa sillimmatigiuaannassavarput. Aap, uani isigisagut malillugit uku unammisut Jensi ukiorpaalussuarni unammisartooreersoq. Larsi Sisimiuninngaanniit qorsummik qiteruteqartoq. Jensi. Nuumminngaanniit. Aa, Nuumminngaanniit. Nuumminngaanniit. Erni. Taava uku. Erni. Unammivaa Jensi. Tassa ilumoorputit Jensi ukiorpassuarni Maniitsumi taekwondortartut sungiusasuattut ikiortaatut ingerlavoq. Aamma ukiorpaalukasiit unammisartuniippoq. Taava Erni nutaraavoq, Nuumminngaanneersoq, aajuna anaanaata, tassa anaanaa ikiortuuvoq. Taava ataataa kattuffimmi allatsinngornikuuvoq. Pinti, tassa taakkua ilaqutariit tamakkiivillutik taekwondomik maannakkut ingerlatsipput. Tassa anaanaa, ataataa, ernera panialu, Nuummiut tamakkerlutik tassa taekwondomik maannakkut aallussisuupput. Nuannivittarput isigalugit. Suu, tassa aamma taanna takornartaanngilaq taekwondop iluani ilaqutariikkaarsuulluta taekwondortaratta. Ilumut. Qangarsuarli takussaasarput ilaqutariikkaat. Tassa. Tamarmik taekwondomut sullissisuusut. Tassa taamaappoq. Unammisartuunngikkaangamik sungiusaasutut imaluunniit kattuffinni imaluunniit siulersuisuni, peqatigiiffinni siulersuisuni akuujuartarput. Nammineq kajumissutsimik suliaqarnerput. Taakku akuuffigisartukuluuaat tapersersuillutik. Aamma nuannertarpoq taamatut. Una taekwondo timersuuterput inooriaatsitut iluanut akuunermi. Taamaasilluni aamma ilaqutariinnik sunnerneqartarami ingerlariussarlu taanna timersornerup iluani angerlarsimaffillu avataani aamma atugaralugu. Suu. Pissanganaqaat. Ippassaq ingerlaneq eqqaassagutsigu meeqqat arlaannik maluginiagaqarpit meeqqani qanoq ingerlalluartoqarnerunerani? Tassa taamaappoq soorunami meeqqat pingaartittukuluuvoq aamma ukiuni kingullerni malunnartumik taakkua sammineqarneratigut ilaasortaqarnikkut qaffatsitsisorujussuupput. Aamma maannakkut takuneqarsinnaavoq unammersuarnermi meerarparujussuusut. Ippassaq ingerlaannarmi piukkunnaatillit mikisuaqqat timersuutertut nuannaaqaluusassartartut inequnaqaat aamma taakkunani ilai meeqqat piukkunnarsinnaalluartut siunissami immaqa unammisartutut atugassat. Tassa imaappoq mikineraninngaanniit sungiusarlugit aallartikkaanni ajoqutaannginnami. Aamma inuunerannut perorsaataasukuluusarami taekwondo ineqatimullu ataqqinninnerit. Timimut suna tamatigut mianersornarsinnaasunik aamma killiliisinnaaneq taekwondo iluani aalajangiisinnaaneq aallaavigalugu sungiusartaramik. Taamaattumik meeqqat inequnaqaat aamma piukkunnaateqarput. Taavalu aamma immikkut soorlu aatsaat oqarpugut ilaqutariippassuulluta taekwondo ingerlattaripput. Ippassaq nukarlersaat kuppiararluni unammeqataasoq tallimaanermut ukiuli inequnarialippoq. Suu, tassa taamaappoq. Taekwondo eqqaaneqaraangat immaqa inuit ilisimanniinngitsut taekwondo, sunaana, taekwondo ateq, taekwondo tassami ila taanna isumaqarpoq. Soorlu karate, kung fu, taakkunani imminut illersuutini ilaavoq taekwondo uagut timersuuterput taanna. Uani Jensi ingerlaqqippoq. Ingerlaqqeriataarpoq. Aap, ilumoorputit, taekwondo oqaaseq taanna nunatsinni soorunami sungiusimanikuunngilarput. Aamma Kangiamiut oqaaserigamikku. Tassalu Koreaminngaanneerami timersuuterput. Koreamiut oqaatsit taakku aallaavigalugit aamma maanna unammisitsineq tusaasinnaasassarsi atit imaluunniit taaguutit Koreamiusut taasaqattaarpaluttaraat. Tassa taekwondo assaap isikkallu aqqutaat taamatut kalaallit immaqa nutseraanni ersarinnerussaaq. Ukiuni makkunani soorunami unammersuarneq inersimasut qiviaraanni ajoraluartumik ikinnerujuaannarallarput. Kisianni neriuppugut aappaagummut kattuffik nalluttorsiorpat inersimasut peqataasut amerlanerujumaarput. Aatagiinnaq siulittaasup tullia siulersuisuni ilaasortaq Kim Rosing oqaloqatigalugu paaseriataarparput sunaaffa ukiuni 30-ni. Ja. 40-liiliivik. 30-ni. Nalluttorsiortoq. Tassami. Kimmi? Kim. Ukiut 30. Ja. Tassa taamaagunarpoq. Inittaa ukiut 30-aasimassapput, ila. Aappaagummut kattuffik 40-tussaavoq, uagut aallartippugut 90-ikkut. Aallartippugut, tassa maliinnavippassi, ja, ingerlaqatigippajaaginnarparsi. Suu. Taamaattumik ila ukiorpassuussiit atasinnaasarpugut. Tassa taamaappoq, ilaatigut taamaattoqarpoq. Ilumut. Aamma naliliisartut ilaat Titus Petersen Maniitsuminngaanneersoq. Aamma ukiorparujussuit taekwondomik ingerlatsivoq maannakkut aamma naliliisartut suli ingerlaarput. Tassalu suli unammisartuulluni. Tassa taamaappoq veteranit angiillersaat. Veteranertagut ilai maqaannarput, pingaartumik masterit, aamma masterit ukioq manna ajoraluartumik ataasinngorluunniit peqataannginnami, kisianni ullumikkut master Nuka Kleemann tikittussaavoq, aamma timersoqatigiit kattuffianni siulittaasuugami. Ukiorparujussuarnillu maani taekwondortartuni aamma siulittaasuunikuulluni. Taava qilanaararput takunissaa. Aap. Uani unammipput Axel Geisler Nuumminngaanniit, Qaaqqutsiannguaq Aipi Sisimiut. Axeli aamma ukiorpassuit ingerlaarpoq. Tassami taamaappoq. Axeli inuusuttuarakasiisorlu aalassartorujussuulluni unammisartuunikuuvoq. Pissakattaartarpoq nammineq oqigisorujussuulluni. Taava una nutaaq pissanganartoq aamma ilagivaat. Sisimiuninngaanneersoq. Sisimiormiut assut sungiusarnerat aamma nuannertarpoq isigalugit. Axeli takusinnaavara qinngamigut aattoq toqqitissimariarami. Taaka ikiortaata salippaa. Una unammisitsisunut qeqqaniittoq centerdommerinik taaneqartarpoq. Maannakkut centerdommeriuvoq Louis Nielsen. Suu. Ippassaq ataqqinaami ilaasortanngortipparput aamma kattuffimminngaanniit, aamma ukiorpassuarni unammisartoriarluni sungiusaasutut siulersuisuni ilaasortaasarluni siulittaasuusarluni klubbimini, taava aamma kattuffimmi siulersuisuni ilaasortaanikuuvoq. Maannakkut aamma naliliisartutut ingerlanermini saniatigut nunani allani unammisartut sungiusaasuanut ikiortaavoq. Taavalu aamma nunatsinni instruktørinik taasarparput, tassa misiliisinnaasoq ukua ilaasortatsinni. Imaannaanngitsukasiuvoq aamma maannakkut erneri ilaa. Aamma meeraasannguullunili aallartippoq taanna. Tassa inuusuttunngoriarluni. Eqqaamasarpara Narsami uanga sungiusaqqaarpiarpara tassami aallartisereersimasoq Maniitsumi. Kisianni Narsami atoriarnermini sungiusariarmat sungiusaasuuffiginikuuara. Suu. Akseli aanginnaavikkuni unissanerpoq. Tassa pissanganaq. Aamma soorunami mianerisussaagatsigit. Ajorsimanngimmat soorlu unamminersoq. Piareerpasippoq. Tassa kattuffimminngaanniit nuanneqaaq isigalugit. Aamma pingaartumik naliliisartugut. Naliliisartugut tamarmik tassa qernertoqarami. Taava suna takussallugu naliliinerminni pointit. Tassa sinaatigut pikkorissartuarnerminni aamma ineriartornerani naliliinerat ajunngilluinnartumik isumaqarpunga malillugu ingerlaarmagu. Kamperiaatsimik sungiussisimanikuusimalluni takuneqarsinnaavoq Qaaqqu, assut inissisimalluartartoq qimarrarillunilu naak assili aalassarikkaluaqisoq. Ilaatigeriarluni angumerisarpaa qiterutikinnerugaluarluni. Tassa taamaappoq. Aamma angissutsini atorluaramiuk oqimaassutsinilu. Kisianni saassusseriaatsini pointeqarfigisinnaasut taakkua toqqarlugit tikinniartaqattaaramik. Tassa pingasunik tulleriinnik tillueriarami aivaatsilertippoq marluinnaasinnaangamik tillueriarnerit taavalu tukersinermik akunneqartariaqarluni. Malittuinnaavissuarmik tilluaaqqusaajunnaarnikuupput ullutsinni. Tassa taamaappoq. Unammeriaatsit nutarsaraluttuinnarami aamma takujuminarnerunissaat immaqa taama oqarluaannarani. Taavalu pisinnaasat takutilluarnissaat aallaavigalugu assigiinngitsorpassuit lukasinik malittarisassanik periutsinullu. Maannakkut nunarsuatsinni taekwondortartuni tamanut atuutuni nunarput aamma ingerlatsivoq. Ippassaq Kaalip eqqaareerpaa International Taekwondo Federationiminngaanniit inatsisit sananeqartartut nunatsinni atuuttut aamma massakkut tassa taama atorneqartut. Nuannerpoq tassaniitigut soorunami nunarsuarmioqataasutut misigineq akuunerlu tassaniikkami. Kattuffimminngaanniit ukua ineriartornerput. Taekwondortartut toqqat qiviaraangamik immaqa unammeriaatsip ilaatigut eqqarsarneqarpoq, uku. Kisianni tassa pitsanngorsaajuarnerit unamminermullu taekwondo iluamik atornerani takutitsinissaq taakkua pingaarnersanngornikuuagut. Siornatigut aamma uanga unammisartuugallaratta eqqaasinnaavara arnat ikinnermik puljaqanngilagut, tassa arnaappat arnaasooq taava unammissuugut qanorluunniit angitigaluarpat, oqimaatigaluarpat, salutsigaluarpat, atoqqitaanani arnat arnaavoq. Maannakkut qujanartumik tassa immikkoortinneqartalernikuuvoq. Aamma naligiissaaneq atorneqalersimasoq paasivara meeqqani angeqatigiiaanneq malillugu. Aap, tassa taamaappoq. Siornatigut oqimaassusaa ukiut aallaavigalugu inissittaraluarami. Kisianni nikingasarnermut meeqqallu nuannisarlutik unammisussaammata taava nalimmassarlugu angeqatigiiaarnerutsilerlugit unammineq ingerlalernikuuvoq. Aap. Immaqa nunarsuarmi taanna kisiartaallusi pingaarsi. Ilimanaq. Ukua nunani allani qanoq ingerlariaaseqarnersoq nalulluinnarpoq. Kisianni tassa nunatsinni uagut Isumaga malillugu tulluarsartariaqarnikuugatsigit aamma sineriapput isoqartoqimmat ukiumullu ataasiaannarlutik naappittarlutik. Taava unammersuarnermi misigisaqarluarneriniassammata taamatut aalajangiinikuuvugut. Qaaqqutsiannguaq pointillattaaginnaavittoq takullattaavara. Aap. Kisianni aamma aatsaannguaq Aivasilertippoq tilluigami utertinngitsooramiuk, utertittussaagamiuk tilluiguni assani. Taava aamma ukiut manna takusinnaasatsitut hjelmeqarparput. Frikamput aamma inersimasut. Siornatigut meeqqat kisimik hjelmeqartarnikuugaluarput. Tassa niaqquappaaralugu. Soorunami sakkortussuseq aquttussaavarput kisianni taamaakkaluartoq aamma mianersornerit sillimaniarnerit assigiinngitsut aallaavigalugit tassa hjelmeqaralernikuupput. Frikampertussanngorpoq. Tassami siullermik kingutinut illersuuteqarnerluunniit ajorpugut. Tassa ila. Taavalu taamani sakkortunerulluni. Tassa taama. Toqqisineri fuldkontaktiunerullutik. Siullermik uanga unammisaleqqaarama makkua isikkanut illersuut, assanut illersuut atunngilarput. Hjelmeeraasannguaq atorlugu. Timerput kisimik illersorlugu. Unammisartuunikuuvugut. Taava soorunami sakkortulaaq. Fuldkontakteqarnikuugatta taamanikkut tassa imaappoq. Maannakkut simkontakt atortorujussuuarput. Tassa imaappoq attupillalaaginnarlugu pointinik tussarsinnaammata. Uanilu unamminermi finalimut angulluni ajugaavoq Qaaqqutsiannguaq Aipi Sisimiut. Eqqaamasarpara uanga Nuummi kredsmesterskabinngikkuit bymesterskaber. Akseliaasiit. Olippoq. Unammissassaq sassarnialerpoq Arnakullassuaq. Unammilerlugu. Tukeraluaraangakkit suallanneq ajortoq. Taava uanga tukertikkama misigilerniarpara paani silataaneereerlugu. Unammeqatigisarnikuusakka eqqaamanertuaannarput ukiut tamaasa taakkununnga taamatut unammersoraangatta, ukiorpassuit aamma Najattaaq Mathiassen. Uummannaminngaanneersoq. Taanna oqingaarami, oqilangaaramilu piskattaartunnaalluni frikampertarnikuusoq eqqaamasarpara. Angumasassaanngitsoq ilissinnut. Ja. Tukeriagassaanngitsorluunniit sukkangaarmat. Tassa aamma Najattaaq peruttulerami nunanut allanut unammisartuunikuuvoq. Eqqaamasakka malillugit. Taava aamma eqqaamasat ilagivaat kammassuara Helge Nielsen. Niviarsiaraakkasiusoq Narsami GM-eriaqqaartoq takeqqaarpara nukappiaqqanik qunugisaqaavinngitsoq. Arnaq nukittooq Helge Nielsen. Aamma. Tamakkua tassami. Eqqaamasat nuannersorpassuusarami ukiorpaalukasinnimi taakkununnga ingerlallugu sorpassuarnik misigisarnikuuarput. Tassa maannakkut. Finale ingerlanneqartussaavoq massakkut Jens N. Larsen Maniitsoq, Qaaqqutsiannguaq Aipi Sisimiut. Tassa maanna Qasigiannguanik unamminerput assut nuannivippoq. Assut isumagineqarluarpugut Qasigiannguarmiuninngaanniit. Nerisagissaaqqaagut aamma taanna qasseriarluta taalernerparput iluarusungaaratta. Taavalu aamma sunannguarluunniit piumasarigaangatsigit tamaasa naammassisarpaat. Qasigiannguarmiut assut pikilluarsimapput, piareersarluarsimapput. Aamma suleqatigiipput. Inuk ataasiinnaq sulinani. Ja. Inuk ataasiinnaanani kisianni arlariillutik akisussaaffik tigisimagamikku assut nuannersukulummik ingerlatsivugut. Suu, Qasigiarmiut nersugassaapput. Taamaappoq. Inuit ikattorsuunngikkaluarlutik suliarujussuaq kusanartumik ingerlaterujoorpaat maannamut. Tassa taamaalluinnarpoq. Ukiut kingulliit tassa aamma pissuseqissaarnermut kattuffimminngaanniit immikkut tuninikuugatsigu aqutsisuat. Ukiut manna pissanganassaaq kina pissarsiumaarnersoq taamatut pissuserissaartutut. Aamma kattuffimminngaanniit unammersuarneq naammasseriarpat tunisiisussaajumaarpugut. Aap. Tassa aappaagu kattuffik nalliuttorsiortussaavoq. Pissanganarpoq aamma taanna aaqqissuunissaa. Tassa kattuffik 40-leeqatigissuara uanga. Tassa, illipajoq. Immikkut issiavilissavakkit. Ii. Tassa ukiut manna tassami. Maannakkut tassa kattuffimminngaanniit piareersartarnera aallartisarluni aallarteruttorput. Taava immikkut avammut saqqummertussanit Irina Jeppesen ikiortigivarput. Taassuma suliaqattaalaartussaassavaa suliassaq aamma pingaarutilik. Saqqumilaarniassagatta tassani tunngatillugu. Tassa eqqaallattaarneqarpoq aappaagumut Nuummi Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunneq ingerlanneqartussaasoq. Ukiuni 40-nngortorsiorluni kattuffik ingerlareersoq. Nalliuttorsiutigiutigalugu. Aap. Ingerlattussaajumaarparput. Siulittaasutut qilanaaqaara suliassaq pissanganartoq naammassinissaa. Aamma ataatsimeersuarnermi qinigaaqqipputit. Tassa taamaappoq. Aamma ugguuna pilluarit. Qujanarujussuaq. Tassa. Tassa aamma ukiuni marlunni aqutseqqittussanngorputit. Tassa taamaappoq. Aatsaat naatsorsuuneratigut takusinnaasarama ilaallu ukiut qulit missaanni siulittaasutut issiasimavunga. Tassa katillugit siulittaasoriarlunga tunuarsimalaariarlunga siulittaasanngoqqinnikuugama. Taamaattumik aamma ukiorpaalukasiit kattuffilerineq ingerlappara. Katillugit ukiut qulit? Naa, tassami. Siulittaasutut katillugit. Aap. Aap. Taava kattuffilerineq. Eqqaamasara ilillugu 1993-imisimassooq. Kattuffiit sulinermut akuulerpunga. Siullermik allatitut ukiorpaalukasinni taava siulittaasutut tulliatut issiasaqattaarnikuuvunga tassami. Piginnaasat qaffatsikkiartuaarusaarlugit. Misilittakkat annertusiartortillugu aamma aqutsineq nuannarisuugakku. Aamma nalunngilara allamik siulittaasuuffeqartutit. Tassa taamaappoq. Tassa kattuffilerineq, aqutsineq, inuttut illit piginnaasaqarfigisatit ingerlaterujoorpatit. Taamaappoq aamma timersuut nuannerluinnartoq siulittaasuuffigivara tassalu inuit pinnguaataat, eqqillillu pinnguaataat tassa Arctic Sport aammalu Dini. Taakkua aamma nuannersorujussuupput malinnaavigalugit. Aamma ineriartortinnissaat pingaartittukuluuara. Soorunami ukua Arctic Sport aamma taekwondominngaanniit aallaaveqarnikuugami taamanikkut aallartisaleruttormata ilissi unammiartortitaanikuuvusi AWG. Suu tassa taamanili uanga taekwondo tunulliuppara naamik. Kisianni suut nuannarigakku ingerlatilernikuuara. Suu. Inuit pinnguaataat. 96-imi uanga aallaqqaarpunga inuit pinnguaataat. Taamaappoq. Taekwondo ataani sungiusartaratta. Aamma eqqumiilaarpoq tassami. 30-lerluta inuit pinnguaataartugut. Tassa aallarteqqaarneq taamaappoq. Taamaappoq. Aamma inerisarnikuugamikkit tassiinnaqquullugu. Ukiut manna unammersuarneq naammassereernikuuarput kisianni aappaagu 2019-imi Qaqortumiittussaapput taakkua Arctic Sportimi unammersuarneq. Aamma taanna pissanganarpoq ingerlannissaa. Maannakkut Qaqortormiut piareersarsuataarput. Soorunami unammillernartorivaa aqqutit. Ukiakkut ingerlasussaagatta februaarip naanerani. Maanna aamma tikinniarnerput imaannaanngilaartikassiuk tassa taekwondortartut Qasigiannguani apuunniarnera, angallassisut assigiinngitsut atortariaqarami. Aamma Arctic Umiaq Line qujanartumik ikiuulluarneratigut aamma timersortartunut tapiinera aamma tassa sinnattoq isumaqarpunga qujaffigerusullugit pissutigalugu akikillisaaffigalugit angalanera isumagigamikku taava Disko Line maanga apuussinera aamma qujanartumik periarfissaqartitsisimavoq. Suu, tassa aqqutit assigiinngitsut atorneqarsimasut timmisartut umiarsuit umiatsiat. Tassa taamaappoq. Qajartunngiluatsiaannarsimapput. Taava eqqaanngitsorusunngilara soorunami kattuffimminngaanniit aamma qujaffigerusuttorujussuarput Elite Sport Greenland. Ukiut manna atsioqatigiissuteqarfiginikuuarput tapersersuilluni piginnaanilinnit tassa talentinit taava aamma nunanut allanut unammisartunut aningaasaliinikuupput. Taakkualu aamma suliassat angutinnguup tigunikuuai maannakkumullu ajunngilluinnartumik ingerlaarlugit. Tassa aningaasat soorunami ingerlatsineq aningaasanik imaqartuaannarami. Aamma angalaniarneq imaannaanngittarnermi nunatsinninngaanniit nunaqqimallugu angalanerit aningaasarpassuineq aamma atuiffiusarneq. Tassa taamaappoq angalaneq akikitsuinnaannginnami nunatsinni. Uani finalemi unammisut isigisinnaavagut. Jensi Maniitsuminngaanniit, Qaaqqutsiannguaq Sisimiuninngaanniit. Assut Qaaqqutsiannguaq aallartilluarpoq. Naak unammisani misilittagaqarnerujussuugaluartoq akiuuppoq. Aamma qiteqqutaa appasinnerugaluarluni kisianni sapiivinnagu. Qaaqqutsiannguaq sungiusaasorisimassuaa ilimanarpoq. Johansi. Tassa. Taamaattumik tunuarsimaanngivippoq. Aallariarnissaminut. Aamma imaattoq. Abelsen, qanormaa. Lars Abelsen. Aap, Larsi. Nunanut allanut aamma unammisartorigatsigit taamaassaaq soorunami. Taakkulu aamma piginnaaneqaqigami. Malunnarpoq Sisimiormiut aamma siuarsimasorujussuusut nunatsinni taekwondop iluani. Kisianni soorunami ukua Maniitsormiut aamma tassa imminnut ilisarisimallaqqissaaramik ikioqatigiinnerat aamma tassani takuneqarsinnaajuaannarpoq. Unammersuarnermi amigaatigivarput, Alluippaamiit ajoraluartumik ukiut manna peqataanngillat, neriussuuvoq aappaagu peqataasisut. Tassa aamma sivisuumik aamma Alluippaat uninnganikoriarluni aatsaat aallartisaqqipput. Aamma tassa paasisakka malillugit sungiusartartut qaalluttukasiupput takanani. Taakku aamma qilanaaruarput. Neriussuuvoq aappaagu peqataanissaannut periarfissaqarumaartut. Aamma Qeqertarsuarmiut. Qeqertarsuarmiut aamma taakkua maqaanarput. Ukiut kingulliit takutitsilluartukuluunikuugamik aamma angusarissaarneq kuultit stormestereqartillugu. Taamaattumik ukiut manna peqataannginnerat aamma uggornalaarpoq. Una tassami angalaffissaa qaninnerugaluartoq ajoraluaqaaq taakku iluatsinngitsoorsimammata. Neriussuuvoq aappaagumut peqataajumaartut. Suu. Taava aamma Paamiormiut. Paamiormiut aamma ukiut manna ilaanngitsoorput. Aamma taakkua peqquteqaramik kisianni neriussuugut aappaagu Nuuk qaneqimmat Paamiuninngaanniit ilaasoqarluarumaartoq. Taava uggornaraluartumik qaannamut sungiusaasut aallarnikuugami, siulersuisoqarnikkullu ingerlanera unilluni. Aamma ukiuni kingullerni ilaanera nuannertigisoq alutornarluinnartigisoq Qaanaaminngaanniit ilaasoqarnera ukiumat. Nanortalimmiullu. Aap. Siulersuisuni siulittaasuat Narsarsuarmi nuunnikuugami. Illoqarfinni taakkartueriaravit aamma. Eqqaasat qaffakaapput aasiit. Tassami. Taava aamma neriussuuvoq aappaagu Uummannarmiut unammisartui amerlanerullutsikkumaartut. Aamma ukiorpassuarni Uummannarmiut takutitsilluartarnikuugami. Qanorippa ilaasortaqarniarneq kattuffimmi massakkut nunatsinni? Tassa maannakkut nalunaarsuariaaseq nutaaq timersoqatigiit kattuffiata ingerlataa, internet atorlugu nalunaarsuineq. Malunnarpoq amerliartortoq. Aamma suliassaangaatsiartarami klubbini ilaasortat nalunaarsorniarneri. Ilaatigut aamma sanngiiffigineqartoortarluni taanna ilaasortanik nalunaarsuisarneq. Kisianni aalaakaasorujussuupput maannakkut soorlu amerliartorujoor-, qujanartumik. Aamma peqatigiiffiit sinerissami amerliartortillugu soorunami ilaasortaqarniarnikkut aamma qaffakkiartorpugut. Qangamut naleqqiullugu ilaasortaqarneq. Maannakkut amerlanerunerlutik imaluunniit qanga inupparujorujussuusimanerlutik. Tassami oqartarpugut qanga amerlasoorujussuusarpugut. Tikikkaangat pingaartumik ima inersimasoqarnerujussuunikuuvugut. Meeqqat ikinnerullutik. Maannakkut una meerarpassuusut inersimasut ikinnerullutik. Taanna immaqa nikingassutiginerpaavaa unammisartuunniit nalaani inersimasorparujussuummata. Taakkununnga aallarteqqaarmat inersimasut inuusuttuaqqallu annertoorujussuarmik ilaasortarinikuuarput. Uku unammisut assut pissanganaalupput. Suu. Finalerluataarput. Naammassaqaat. Setti aappaa. Tassa. Naammassivoq. Nunatsinnilu kina pissartanngussanersoq. Larsip nappaanermigut nalunaarpaa Jens N. Larsen Maniitsuminngaanneersoq nunatsinni ukioq manna angutini inersimasuni pissartanngortoq. Normu 2-nngorluni Qaaqqutsiannguaq Aibi. Normu 3-nngortuupput Erneq Nielsen, Axel Geislerilu. Tamarmik Nuumminngaanneersut. Nuanneq. Suu. Taamaalilluni angutit inersimasut oqimaannerit frikampernerat naammassivoq. Arnanngooq piareersilerput. Signe Thorleifsen, Qasigiannguit, Aappaluttuniissapput. Kimi Reimer, Sisimiut, Tunuarfiniissapput. Tullammuuttut unammissapput. Paninnguaq Efraimsen, Aasiaat, Aappaluttuniissapput. Christina Fontain. Tassa piareersorujoornerani maannakkut ingerlanerput. Nuanniippoq kisianni aamma taekwondo tassaagami perorsaataasoq. Ukioq manna Maniitsormi arlaleriarlutik aamma atuarfinnut, aammalu ilinniarfinnut, piareersarfimmullu imaattornikuupput. Atuartitsiartortarnikuupput, taekwondotartuunerit peqqutigalugit. Una inoqatimik ataqqinninnerit assigiinngitsut aallaavigalugit atuartitsiartuutigalugit. Aamma taanna alutornarpoq. Periuseq illoqarfimmi atuarfiillu eqqumaffigiartornerat timersuuterput qanoq aamma sunniuteqarsinnaasut inuunermi. Suu, tassa maluginiarneqartarpoq. Soorlu Kalaallit Nunatsinni taekwondortartut, soorlu immikkut isiginiarneqartartut. Taamaappoq. Aamma ilaasortagut ukua ilinniaraangamik qaffasissumik maannakkut ilinniarneri ingerlarsorput. Tassa imaappoq immap tatiginninneq, imminullu ataqqinninneq. Immaqa tamakku aamma iluaqutaasimassapput. Inuunerminni ingerlariaqqinneranni. Akiani ikani takusinnaavarput hold to-lertut. Tassa ilagiikkaarlutik suli unammissutigigaat. Meeqqat. Meeqqat. Inequnaatussusiik aamma. Tassani ilagiikkaarluni unamminermi mixertoqarsinnaavoq. Aap, meeqqanik taanna akuerinikuuarput. Maannakkut takulerparput Nukappiaq. Taava niviarsiaq marluk sassalerput. Ilagiillutik. Inequnaqaat, tassa takusartakkatit immaqa fjernsynimi unammersuarnernilu ilaarlugit iseriartorlutik aniartortarput. Maannakkut nuipput saavaniit tullertut. Takusinnaavara 22 tulleraat. Tassa alutornarsaarlutik takutitsisussaassapput. Tassaniippoq aamma ingerlaqatigisinnaanerit pingaartinneqartarpoq. Soorunami aamma tullissartut kukkunagu naammassinissaat. Hold to. Hold to. Taava aniartilerpata takussavarput. Qeqqaniit aqutsisuusimagami. Sakkutuuaqqat. Aa. Taakkuupput. Inequnaatussusiinni taava. Tassa suli ingerlapput. Ataqqinninneq, unammiffimmi ataqqinnermik takutitsisarput sikillutik. Aammalu naliliisartunik ataqqinninnerup iluani. Taakkua isiginiarneqartarnerlutik naliliinermi, taamannak sakkutuuaraasaarluni alutornarsaaraluni pinerit. Suu, tassa naliliinermi suna tamarmi tassani hold to-lini. Qanoq iseriartorpat, qanoq aniartorpat. Taavalu unamminerup iluani qanoq isikkoqarpat. Aa. Tullernerinnaq nalilerneqarneq ajorpoq aamma. Iliuutsit tullereernerup siorna kingornalu nalilerneqartarput. Aap. Ukunani kikkut. Tungujortumiittut. Takutitsilluarnerpaasimapput. Mikigaluarlutik takutitaa kusanarsimammat ajugaatinneqarpoq. Inequnaatussusia. Aamma qiterutaat appasinnerugaluarlutik. Appasinnerullutik. Aamma ingerlaqatigiikkamik. Ingerlaqatigeeqqinnaaramik tullernerminni. Maluginiarsimavaa taanna. Ukiut manna tassa aamma unammeriaatsit allanngoriartorpaat, tassa imaappoq, tullit frikampillu taakku pingaartinneqarnerupput. Siornatigut power break, speciel teknik, selvforsvarit allallu tamarmik unammissutaasarnikuupput. Unamminerit sivisungaatsiartumik aamma ingerlanneqartarlutik. Massakkut tusarpara power break takutitsisutaannanngorsimasoq. Aap. Una anguniarneqarami piginnaasaa qaffassarneqassasoq, tassa imaappoq qallunaataallu specialiserernerussasoq ilaasortagut nunarsuatsinni unammersuariaatsini sapinngisaa qaffassarusullugu. Jep. Massakkut arnat inersimasut minus 75 kiilut unammitinneqalerput. Signe Thorleifsen Qasigiannguit, Kimi Borup Reimer Sisimiuninngaanneersut. Aap. Signe aamma qangaanerusoq takusarnikuuarput. Suu. Comebackersimavoq. Tassa taamaappoq. Aamma soorunami arnanngoraangatta aamma qiterniortaratta. Tassa qiternernermi nalaani uninngagallarnikuugami. Tassa erneqaramik ineqinaavissummik. Taava uninngangaatsiarluta tassa maannakkut aallarteqqinnera nuannarutigeqaarput. Qasigianngormit pissangassapput. Aamma Signe peruttulerami imaannaagunanngilaq. Suu, taamaappoq. Aamma sungiusaasorinikuusai maani nuannernikuunermik. Kaammattuilluarlutillu tapersersuinikuuqigami. Sukataartorujussuupput uku. Uninnganngillat. Ja. Tunullugu tilloriarmagu ajuaasilerpaa. Tunumut tilloriaaneq inerteqqutaavoq. Tassa centerdommeriuaa aamma Johan Peter Halsø. Aamma taanna ilaasortatsinni misiliisartuuvoq, tassa instruktøriuvoq. Tassa aqagu misiliititsissapput ilaasortanut. Aamma qilanaarpugut taakkua najuuffiginissaat. Johan Peter Grandmasterip ernerivaa. Aap. Angisisartaqaaq pissusaa alianaartarpugut uagut Grandmaster tikeqqaamalli soorunami malinnaanikuugatta ilaanikuulluta. Taamaattumik pissusaa. Ilaatigut qungujuutigilaartarparput angisisangaartarneq. Johan Peter. Inuusuttuaraalluta sungiusaqatigisarnikuuarput Ilulissani Ilulissarmiunikuugami. Aap. Kattuffimmi tassa ataatsimiititaliat sulilluartukuluupput, ukua maannakkut arlaannik ataatsimiititaliaqalernikuuvugut, turneringsut ualiaqarpugut, tassa unammersuarnermut aqutsisut taakkua immikkut sulisarput unammersuarnerlu nalaani ulapitsertaasarlutik. Taava aamma ukioq manna akuerinikuuarput ataatsimeersuarnermi naliliisartut immikkut uivaaleqassasut. Taamaasilluni aamma naliliisartut sullinneqarnerat pitsaanerulerniassammata aamma nalileriaatit qaffassarniassammata. Taavalu amatør Open uivaaleqarpugut, soorunami timersuuterput imaannaannginnami aamma taakkua eqqumaffiginiassagatsigit. Timersornerup iluani avataanilu ilaasortatsinnut. Ileqqorissaarnissaq. Pingaartinneqarami. Aamma malittarisassat iluaniikkami atornerlueqqusaannginnatta taekwondo. Taanna mianereqqissaarlugu pisussaaffigalugu. Aamma taakkua suliaat imaannaanngittarsimassooq. Taamaappoq. Soorunami kissaatigaarput kattuffimminngaanniit suliassamik apuussisaqanngissanngitsoq. Kisianni taamaattoqartillugu aamma eqqortumik naliliinissaq pingaaruteqartarpoq. Avaqqunneqarsinnaagunanngilaq aamma tamatta inuinnaagatta. Taamaappoq. Tassa. Tamattalu kukkusarluta. Ajoraluartumik. Suu. Kisianni qujanartumik tassa akuttusoorujussuupput taamatut pisartut. Saaffiginnissaq taasartut. Akersuupput uku finalimut anguniupput. Ajugaasoq finalimut angutissaaq. Angeqqatigiippajoriaramik aamma naligiippasipput. Tamavoq. Kiimi suami anginerulaarpoq. Unammiliivilluni pissanganartaqisoq. Unammereerluni naammassillugu aaqqujanartaqisoq. Soorlu aatsaat iluamik unammisaq kammagilerlugu. Aap. Siina pointerpoq. Pointeraluarluni ajugaasilertippoq pingasunut tulleriinnik tillukkamiuk. Aamma illuatungaani pointerpoq. Taamaappoq. Tassa Aivasili pingasunngoraangamik minuspointinngortarpoq. Aap. Uku meeqqaninngaanniit sanilliullugu maannakkut unammisut tulleriiaakkiartuaartut qernertup tungaanut unammineq ingerlariartuaartut maannakkut inersimasut tungaanut. Ilai sakkortussiortartut kisianni aamma taekwondo ilinniagartut. Uanilu kina ajugaanersoq Siina finalimut anguppoq. Tassa unammeriaatsit sakkortussiortartut aamma piginnaasaminik takutitsisarnerat pointinnanniuttarnerallu ersarissartortussaassapput. Uani tullinnguuttut Paninnguaq Efraimsen Aasianninngaanniit, taavalu Christina Fontain Nuumminngaanniit tullinnguupput. Tassa ukiut kingulliit Aasianni unammersuarnikuuvugut. Aamma nuannivissumik taakani Aasianniippugut, Aasianni nalliuttorsiornera iluatsiinnarlugu. Maluginiagaraana una illoqarfiit mikinerit aallukkisi ukiuni kingullerni. Taamaappoq aamma ilaasortaqarniarnikkut taamatut qaffassaaneq atorluaratsigu. Illoqarfiit ilaasortai aallaavigalugit aamma nukittorsaqqinniarlugit. Taanna pingaartittukuluuarput. Aamma soorlu ilaasortatigut ilaa appaallatneri malunnartarnermi. Aap, taamaappoq. Illoqarfinni. Inuk ataaseq anigaangat ilaanni malitseqartarami marluk pingasut. Tassa taamaappoq. Aamma sungiusaasoqarneq peqqutaasukuluugami siulersuisoqarniarnerlu. Taavalu uteraangamik ataaseq uterpat, ataaseq utertarluni. Aap. Tassa maannakkut Lars Abelsen, centerdommeritut suliaqalerpoq. Aamma taanna instruktøriuvoq, tassa aamma ilaasortanik misilisartoq. Una nunarpullu sinnerlugu aamma unammisartuulluni. Lars aamma inuusuttuaraq kisianni unammisartuuvoq. Aamma pikkorittukasiulluni. Makkua. Oqaluttuuppaanga Larsip inuusuttuaraallunigooq meeraanerulluni nammineq timersorneq isumaqarfiginngivikkamiuk. Taamaallunilu taekwondomi misileerusulerup. Sunaaffa pikkoriffigalugu. Ippassaq oqaluttuukkaanga. Aap. Aamma taamaakkami. Aallartikkamilu sunniutaa annertungaatsiartukasiunngoreerami. Taava unammeqatigisartagaat maqaanakasippoq aamma Helgikkut. Helgi Heilmann Maniitsuminngaanneersoq. Tamakkua nunani allani unammisartoqatigisai ajoraluartumik ukiut manna peqataasinnaanngitsut taakku aamma maqaagivarput. Uani tungujortumik illersuuteqarpoq Christina Fontain. Paninnguaq Efraimsen aappaluttunik illersuuteqartoq imaluunniit aappalaartunik. Ja. Paninnguaq misilittagaqarlualereersimassooq qiterutikkaanut ilaalereersimagami. Tassa. Aasianninngaanneersoq. Imaanngilaq meeraalluni taekwondo aallartissallugu imaluunniit inuusuttuulluni. Kisianni aamma periarfissaavoq kingisissukkut taekwondo aallutilernissaa. Tassa piginnaasat aallaavigalugu sungiusarnermut peqataaneq taanna pingaarnersaasarpoq. Angajoqqaarpassuit aamma meeqqaminnik tapersersuillutik maannakkut taekwondortalernikut aamma erseqaluttuinnarput. Suu, tassa. Taamaappasippoq. Taavami soorlu misiliisarneq qangamut naleqqiullugu ullumikkut. Piumasaqaateqalernikuupput aalajangersimaqqissaartuni. Ukua naliliisartugut taava misiliisartugut. Soorunami ITF-imi pikkorissorteqqaarlugit, instruktørinngorteqqaarlugit maannakkut misiliisalernikuugamik. Taamaattumik piumasaqaatai qaffasissorujussuupput aamma misiliinermi. Takutitassaat soorunami ilinniarsimasartik taekwondomi sungiusarnermi takutittussaagamikku aamma. Tassiinatigut qanoq qaffasitsigineq nalilersorneqalernikuuvoq. Aap. Kisianni ilaasortaat pikkoreqaat aamma sungiusaasoqarnermit sineriammi taamaasillutik ukua piumasaqaatit sapinngilluinnarlugu misiliineq ingerlanneqartarpoq. Suu, tassa soorlu qangaanerusoq uagut misilitsinnissarput utaqqisarparput ilaatigooriarluta ukiup affaa imaluunniit ukiumut ataasiaq. Massakkut sianerutta aqagu tikissooq. Aa. Tassa, taamatut paja. Tassa ajornanngippat qaammatit pingasukkaarlugit pingaartumik periarfissalinnik ingerlanneqarnissaa taanna kaammattuutigisarparput. Kisianni soorunami ajornanngippat ukua misiliisartunik peqanngitsut ukiumut minnerpaamik ataasiarlugu tikinnissaa suli taanna ingerlavoq. Kisianni ajornanngippat arlaleriarsinnaappata aamma suliffimminni angalatillutik ilaatigooriarlutik iluatsillugu aamma misiliisarput. Uanga aamma qanga misilitsittarallaat sponplayersuarnik. Qanoq? Nalluisarpunga. Nalluisarnikuuvugut ila. Sponplayer qassiussanersut aallaavigalugit. Tassalu Grandmasteri aalajangertarlugu qassiussanersut nammineq. Tassami. 10 millimeter, 12 millimeter tassa taakku atorlugit. Nallueriaaseq ingerlannikuuarput. Massakkut qanoq issutigissanersut tamarmik allattoqqapput, siullermik misilitsittarpugut Grandmaster aalajangiinnartarlugit qassit isikkorput apeqqutaalluni. Qujanartumik massakkut assigiimmik misilitsinnerit ingerlasalersimagunarput nalluinerit eqqarsaatigalugit. Ilaatigoriarluta frikampertitaagaangatta ataasiinnarmik akeqarnata arleriinnik misilitsittarnikuuvugut. Katuutsilluni. Ja. Misigisarpassuit taekwondo iluani misigisassaapput, nuannersut, nuanniittut. Taamaappoq. Aamma nunatsinni pingaartumik ukua unammisartuutigut nunani allani angalasarnerat aamma misigisannut taanna. Efraimsen ajugaatinneqarpoq taamaalilluni finalimut annguppoq. Finaleqatigissallugu Signe Thorleifsen Qasigiannguaninngaanniit. Aatagan oqarnertut unammisartuut angalasarneri. Tassani aamma siulittaasutut malinnaavillatsarnerani aamma angalaqatiginerani takusinnaasarpakka nunani allani kalaallit ataqqineqangaatsiartarput. Aamma Grandmastererput ITF iluani qaffasissorujussuarmik inissisimagami. Taamaattumik uagut ataani inissisimasuusugut, Grandmaster ataani inissisimasuusugut, ataqqineqarluinnarluta aamma pineqartarpugut. Taanna aamma nuannaarutigisaqaara kattuffimminngaanniit isigisinnaallugu, takusinnaallugu. Taava aamma kalaallit timikkut sananeqaataat kangiamiorpalaarnermi taava. Tamatuma periutsinni tullinut aamma kusanarluinnartumik angusarissaartarpugut. Taavalu aamma ukiuni kingullerni frikamp maannakkut annertusarparput. Pissanganassapput angutinnguup periusia sunniuteqaleriarpat qanoq angusarissaartarnikkut inissisimajumaarlugu. Ungasinngitsukkut Paninnguaq pauserteriarlugu finalertussaassapput Sina Thorleifsen, Paninnguaq Efraimsen. Tassa unammersuarfiit iluanni aamma assorujussuaq nivinnguaq. Naluara eqqartorsimanerisa taanna. Sunaana? General Tøj. Aa, naamik taanna eqqaanngilarput suli. Taaka nivinnguaq ITF. Erfalasua. Ilisarnaata saniatigut saniani qeqqani inissisimavoq assorujussuaq General Choi Hong Hi, tassa taannaavoq uanga maannakkut timersuuterput taekwondo aallarniissuat. Tassa unammisartunngortitsisuat, imaluunniit taamatut. Tassa General Choi Hong Hi sakkutuut naalagarisimavaat. Tassa sakkutuut naalagarisimavaat aamma nammineq illersoriaatsinik assigiinngitsunik nammineq sungiusartaqarnikuulluni. Taava taekwondo nutarsarlugu. Taekwondo pisoq nutarsaqqillugu nammineq kung fu-nullu assigiinngitsunik sapinngisanik aallaavigalugu kusassarlugu aallartikkumiuk taamaasilluni nunarsuarmut, nunarsuarmioqataasut uagut taekwondo maannakkut ingerlatavoq ITF, International Taekwondo, taassuma aallartinnikuuvaa kattuffinngortillugu taavalu aamma siammarterlugu sunut tassumut tamanut. Tassa. Nordkoreaminngaanneerpoq, Koreamiuvoq. Aamma arlaleriarluni nunatsinniinnikuuvoq. Uanga stormesterinngorama Nuummi taassuma tunniunnikuuaa pissara. Assaarakaasiit nukittuukuluit. Inuarannguaq saamasorujussuaq. Kalaallit Nunaat nuannarisorujorujussuuaa aamma eqqartortuaannarsimavaa tassa toqunissaq tikillugu. Qanga toqunersoq eqqaamaviuk? Eqqaamaqqissaanngilara kisianni eqqaamasarpara Sisimiuni unammersuassalluta, unammersuarnissatta nalaani toqummat. Taamanikkut tassa soorunami eqqaaniarparput unammersuarnitsinni. Tassa atuakkani atuatallappara ataataa taekwondortartuusimasoq qanganisaq taekwondo atorlugu. Aa. Ataataminnut sungiusarsimasoq. Tassa taamaappoq. Aa, inerisarlugu kung fumi taekwondo akullugu soorlu taamatut. Piorsarsimavaa ITF. Tassa taamaappoq. Aamma Koreami tassa immikkut taekwondo atuarfeqarpoq. General Choi taanna aallaavigalugu ingerlatsineq. Aamma kattuffimmi ingerlaannaq pingaartumik Master Nuka Kleemann siulittaasuumi taamanikkut Koreamiut marluk nunatsinniinnikuupput. Sungiusaaqattaarnikuullutik. Aamma inerisaaqataallutik taamanikkut. Kisianni neriuppunga ullumikkut nuannersuminnga ingerlasiupput. Aamma nuanneqaaq taamatut KNR-i aamma kattuffimmininngaanniit assut qujaffigerusuppakka KNR-ikkormiut taamatut periarfissiimmata aallakaatitsillutik. Aamma nuannertorujussuuvoq, aamma sineriamminngaanniit tuttaqallattaarpoq qujamasuutigalugu KNR taamatut periarfissiimmat imaallaat malinnaapput aamma. Takusinnaasavut malillugu meeqqarpassuugamik angajoqqaarparujussuit taamatut KNR aqqutigalugu malinnaanerat nuannaarutigerpaloqaat qujamasuutigalugulu. Aamma angajoqqaanaanngitsut ullaaq aamma anaanaga uanga oqaloqatigaara. Utoqqaat illuaniippoq aamma taekwondo tassa isiginnarujoorsimavaat. Inequnaalussusia. Massakkut finale aallartilivippoq Sina Thorleifsen, Qasigiannguit, Paninnguaq Efraimsen, Aasiaat. Arnat inersimasut minus 75 kilo. Arnat oqimaannerpaat massakkut. Maannakkut unammersuarnermi. Imaluunniit oqimaannerit. Oqimaannerit. Tassa nunaqqatai illersorpatulereerput Sinamut. Sina pointerpoq. Niaquitigut. Toqqagamiuk tillullugu. Ersarittorujussuarmik. Tassa malunnartarpoq tukerseriarlutik aamma tilluinerit ingerlaqattaartaraat. Aamma taakku sungiusagarigamikku. Ataasiinnaanngitsoq saassussineq kisianni saassussineq arlaleriarluni saassussinerit. Pointimik tiguseriarnerit. Ajugaasilertinnerit pisarput tunullugu qimaariarnermi aamma unammisaq tunoqqusaannginnami. Qunoriarluni tunullugu qimaariarneri ajugaasiliupput. Tassami apeqqutaavoq ukua centertornerit uku nalilersornermini unammisut. Qanoq ingerlaartiginerat nalilersussaavaat. Larsi assut tappippoq. Tunuatigut aamma tukernagu Sinap unammisani takupallareerpaa. Suu. Tassa qiteqqutaa ataa attoqqusaanngilaq aamma tunua tukeqqusaanngilaq. Taava natermut uppittut aamma ajugaasilerneqartarput. Kamperfillit sinaa qimakkaangamikku aamma ajugaasineq pisarlutik. Tassa aamma qujanarpoq aamma immaqa isiginnaartut maluginiaqattaarsimassavaat qernertulippassuanngornikuupput. Nunatsinni. Qernertumik qitequteqartut angisuunikut qernertulillu unammisut arlariippassuanngornikuupput. Aamma taanna nuannertukuluuvoq. Uagut aallartikkatta akuttunermut qernertullu. Aamma inornartorujussuunikuupput qernertullu. Angisoorujorujorujussuupput. Angisooq ataqqinertorujussuupput taakku. Martha Nuka Kleemann qernertut ajornaqaaq taamani pisassaanikuunngilaq. Sunaaffa angiumaarlugit. Suu, tassa. Aamma peqataanngitsoq qernertulli. Kattorujorujussuupput. Ukiorparujussuarni aappaluttuunikuuvunga. Nikinnaveerlunga. Kisianni tassa Koreami maaniinneq iluatsillugu qernertumik misilitsikkama angusisukasiuvunga. Taava Aanittanimut misilitsissallunga. Ullaakkut aalajangerluta Aanittanimut misilitsissallunga. Qulit tungaanut sullissakka pingasut alanngaarniarsaralugit sungiussapallappakka. Qulinullu misilitsillunga angusillungalu. Ja, ja. Tassa teknikki ilikkaraanni sullissavut eqqaamaniarnissaat periutsit tulleriiaarnissaat taanna pingaarnersanngortarama. Tassa tullernitsinni teknikki nutaat ilinniartarpagut tullissaanimut qaffakkiartorusaarlugu. Tassa taamaakkami. Taamaannakkut tassa qernertut første daniminngaanniit niittanut tungaanut ingerlasarput qummut. Misilittakkat sungiusarnerillu aallaavigalugit qaffakkiartuaartarput. Oqartarpugut qernertoqaleraangat tassa taekwondomi aatsaat pulavittartut. Taava Tannillit Tannit apeqqutaallutik aamma pisassaqartarput, tulligassaqartarput, taava ukua qaffasinnerpaat imatut pisassaqartuunngitsut ilisimavara, taava taekwondo iluani sulineq apeqqutaalluni Tannia qaffakkiartortartut taakku. Tassa taamaappoq. Ja. Unammisartuuneq killeqarpoq. Soorunami masterit taakkua syvende dan aallartiffigikkajuttaramikkit. Qummut aamma utoqqaliartortaratta soorunami. Ukua uumaarinnerpaasarput første daniminngaanniit immaqa femte dan tungaanut. Ja, fem. Ja, taamaasilluni taakku unammisartuujuartarput. Ingerlaarfiit. Uanga maannakkut fire danimik pillinnikuuvunga, naak sungiusarnera uninnikuugaluarlunga. Immikkut. Suliatit apeqqutaallutit Tanni qaffakkiartorujoorpoq. Tassa taamaappoq. Taamaallunga immaqa ni daninngussaqqaarami sala. Tassa. Nalunaqaaq ilaa. Qiinikkuit imaassinnaavoq, qiinereersimavutit. Taamaammat tannikkaalaanngoriartorputit qiinikkiartorneq ilutigalugu. Tassa kattuffilerinaarlunga tannik qaffakkiartoq. Kisianni suli taekwondo periutsit aallartikkaangatsigu tassa ingerlatiinnagu tima taekwondo aallartittarpoq. Finalertut uku sukataalaavissorput. Tassa massakkut kina nunatsinni pissartanngornersoq angutinnguk napparpaa Signe Thorleifsen Qasigiannguaninngaanniit. Nunaqqataa nuannapput. Pissartanngorpoq. Unnummut medaljernerup. Signe comebackernini. Akilerlualaavippaa. Taamaappoq. Tulluusimaarnak aamma. Qasigiannguarmiut nuannatissaqaat. Signe siorna Aasianni ilaava? Naamik, soorlu eqqaamanngikkikka ilaa. Eqqaamanngilara. Taamaalilluni Signe comeback-erlualaavippoq. Immaqa Signe piukkuuttappoq. Tassa. Ja. Så. Taamaalilluni immaqa unattatsialivippugut. Signe aamma imaannaanngitsoq. Signe Nikodemussen Maniitsuminngaanneersoq. Meeraallutali aamma ingerlaartoq. Frikampeqatigissallugu mersernartartoq. Soorlu unillatsialersugut ulloqeqqanut nereqqariarluta unammineq soorlu aallarteqqilersoq. Kisianni nuanneqaaq maani issialaarluni. Ilaa. Qujanaqaatit aamma kattuffimminngaanniit qujavunga taamatut. Nunatta innuttai tusaaniassammata nassuiaattarlugillu. Suu, paasissutissanik tuneeraaffigigakkit. Imatut misilittagaqartorujussuunngikkaluarlunga kisianni oqalorujoorpunga. Ilaa, oqalorujoorsinnaagaangama oqalorujoortarpunga. Qujanarlu. Suu. Sulilluarinalu. Massakkut unikkallassuugut.